Mhm. So, naka-alert kita ka boss. Pero anyway, sa kabos na 7 to 8 naman na naka-evacuate na, eh, prepare ta lang. So mga more than 8, Mhm. more than 8, bina-evacuate mga talaga yan. Dahil mo yan, mapugunan na magalat level 4 and mag-filing kirislimutan na yun. So, sa kunyan, kabos na mga kapitan, instructed na, mga pick-up points in case, miniting na sa mga barangay captain na posibleng mag-evacuate pa, nagdag. So, iba na kitang nalaogan kayo mga evacuees. Mhm. Kasi may mga scientists naman na preparado in case padagos ang pagpahiling kan ba yun, ipasiring ka alert level 4. And kung mag-declare ng alert level 4, siyempre talagang ma-evacuate yan. Mhm. By, maski may advisory na pag inahiling ng delikado ang bayan, na-ako yan.